Halo sahabat Capur Channel, ketemu lagi ya bersama saya di sini. Dan kali ini saya mau mengantarkan pesanan teman ini yang pesan jalak ulet. Ini saya akan kirim ke teman saya yang di Turen. Nah, seperti ini cara saya untuk membawa. Makanya teman-teman jangan lupa ya, kalau teman-teman atau sahabat Capur Channel suka dengan video saya, ikuti terus video saya dan jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya di YouTube Capur Channel ya, jangan lupa ya. Oke, saya berangkat dulu.